Sam 84. Pathian phatna, Pathian intual ngaihna, Korah tapate phatna la. Sepaihte Toupa aw, na omna deihhuai na tel e. Na hinna in Toupa huang sung intualte a ngai mahmah a, ahi, a bahpih hial a. Ka lungtang leh ka sa Pathian hing kiangah a kikou khia hi. Ahi, kawlgit in inn a mu a, lensiam in leng amah adingin bu a mu, a nou koihna dingin. Sepaihte Toupa aw, ka kumpipa leh ka Pathian, huai nangmah maitamte ngei ahi. Na inn a omten nuam a sa ua, nang hon phat gige ding uhi. Nangmah a hatna nei mi in nuam a sa hi. A lungtang a Zion naihna lamliante om in, Baka phaizang a tot un. Tuikhuk omnate a bawl ua, ahi, vuahtui kimasa in vualzawlna in a khuh hi. Hatna akipan in hatna nawn semna ah a pai ua, Zion ah Pathian ma ah a kimusak chiat uhi. Toupa aw, sepaihte Pathian, ka thumna hon ngaikhia inla, Jakobte Pathian aw, bil na doh in. Pathian ka phaw pen uh aw, en in, na thaunilhpa mel en in. Na huang sung intual a ni khat om tuh mun dang a ni 1000 sangin a hoihzaw hi. Gitlouhna puaninte a om sangin i Pathian inn kongkhak ngaktu hih leng ka utzaw ahi. Toupa Pathian i ni leh phaw ahi. Toupan hehpihna leh thupina a pe dinga, diktak a omte lakah thil hoih a it kei ding hi. Sepaihte Toupa aw, nangmah muang mi in nuam a sa hi.